Patumi Paipai niphai 29 arni adap porphai 10 ra achitim apor pen District Road Safety Committee Karbi Anglong pen kepatirpi pon klem rapet District Press Club of Karbi Anglong lapen Dillai Press Club atum ta cherapdunsi Dillai Higher Secondary School along road safety aputhak cheroktok amei kedeng pon. Gari motor kevek penta kachere akenangsot pu matha pen kachingrai pon thekji aphan motor kevek lapen motor kedam lapen kepek pon thekji aputhak lo kecharli ariso ejang atum aphan traffic rules haihui aputhak thanmum ponlo. Lapen ningje pon pining aningkan kadokave bang 43 aphai accident pen ajok thinanglo puta pachini ponthu. Bangso amei along District Press Club of Karbi Anglong akongchunbang Danielson Bey, rapchunbang Vivian Rongpi, senior journalist Sonju Bora atum pensi than ponlo. Dillai Higher Secondary School Principal Jayanti Teronpi lapen lo thanbang lapen students atum chetodunsi labangso kachethan kachimum amei mesen pensi pajut ponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.